Phaitang rok phai tongo watwi bwla pura polythene twi rok phai tongo. Komo sida bini tamjani apps hinwi nai sa rang 20. Ang mokol bori swijak nai tongma se bono waisa ba swijak khone kala do phunu kare naitugwi tongo bono swidi. Athajaknai mangsa athajaknai chana so chana hinwi bwswk ba 20 ta. Naithok naithok, obo naithok kha. Omo. Cake naithok naithok. Cake painani ko. Tamo abole saliya nong no. Photo se hinke ba, mwtai photo. Bazar. Parwngna naibai khe nani. Ang tin bagan din ya phano auto rok tolaio, hotang tin bagan din ba auto kwbangma lai tongo. Good morning, phung kaham jotono no, haino hai lamsogo norok jotono no ani channel o kha khaio norok jotono kaham no tongna hinwi. Ang bo kaham no tongo, tabuk khe ang ready wngjak bazar o thangna bagwi kurti chumsa aswk jora yaktwk chumui nakha. Emni to tini amswk satung tungya kisa watwi wana naima hai naima hai wngwi tongo ta. Hinkhe ang khe bojongni simi ready wngmani, 10ta ni simi ready wngmani, ani dolo khe pwsa pailiya, pwsa pailiya. Tabuk hwnkha hinkhe 11ta bai tongo, hinkhe bongno tophano naisingwi tongkho ang tabuk phano borok paiyakho. Hinkhe nai tongdi norok tinini vlog no paiyaswk jora twi ang bag ramani video tuphaino hinkhe to 4-5 din nangwi thango kaisa kaisa bag ramnani, hinkhe tabuk hinkhe phaiya bag ni video phaiyasak vlog rok nai tonglaidi. Watwi waisa oma twi hai tongkha. Oro aswk tongkha, morok dara tei leru. Morok dara tei 10ta ni simi paima se pura doi no phaiya na le. Athajaknai mangsa athajaknai chana so chana hinwi bwswk ba 20 ta. Jal. Kajor rok nukma nani. Cake se naithok naithok, obo naithok kha. Omo. Cake naithok naithok. Cake pai tongnai. Cake ya bread pai tang khe. Ang watwi wai tong khe ba. Ice cream rok tongo no. Bakery o. Hwnkhe chocolate. Chocolate bo paina khe pai mano. Yang cool drinks rok. Yang mwkhwtwng rok phalwi tongo watwi bwla pura polythene twi rok phai tongo. Komo sida bini tamjani apps hinwi nai sa rang business bini sati bora one plus twi rok kono haida buima tong haida. Ha? Ang khoroksa tuition teacher nale, ama ang student office poriya nale, aswk kwlai rok no. Ang mokol bori swijak nai tongma se, bono waisa ba swijak khone kala do phunu kare naitugwi tongo, bono swidi. Ani hwnkha hinkhe, asa asa phone swiya soya hwnkhe ba, bono swidi tei bini kwbangma hwnkhe ba, a swinai bo bono nugwi tongwi korma ani swngwi tongkha hwnkhe ba. First time bo. First time swijak wa. Naithok tongkha, nala look sense phano ang bai mi tabuk. Se ko bo sal Sri Devi ni sal tongkha. Tabuk facial bo khaijak la ta. Facial bo khaijak phu. Wow. Kalbari se gang phu. Khobor mano nara. Paine phu moso sida moso sai mano pura thamchi kutung se. Koi moso kohoi kohoi tong ai kolok kolok ja. Parcel ke hemani ko. Tamo abole saliya nong no. Photo se hinke ba, mwtai photo. Bazar sini yang ni. Mokol bor sini thamani se bo sijak phai. 500. Thalik ana ji sing nana hala colour se mar mar wngja. O colour dui colour wngja. Harpek ha kisi ta. Ko hai tong ta. Sosa kolok kolok phal tong. Bini, bini, bini. Mo khe bini customer, mo khe bini malik na hani. Mogona mokhor tong ache, mogona msi thaya ko kam ke. Sosa. Sui. Moris koto eta? 550 taka. Bonde anche eto? Olpo na. Eta to sem na. Eta local. Local. Mogoda. Tamna. Ya bang man naithok naithok. Kuda. Lebu rok. Yang muya bazar ma se. Jotono muya phal tong. Ang muya mangi, tongo muya. Tabuk amswk chumui naithogo, amswk naithogo pura kaham ang yang satung tongmani bagwi naithok sukha hinkhe ba nokno phunugwi tongo ta ang nogo sok pai ya konwi nai tabuk hinkhe sal se thangkha. Hinkhe ba naidi bwswk chumui naithok mane ekdom chumui pisarjak do hinkhe ba naithok sukha ta. Hinkhe ang bo chobarwi tongo, yang watwi wai tongo, norok khwnana background o no. Tei phone ya ba kaham khe kaya tai ko amalai bwthai sini. Takalai kom si sijak ka emne sijak male do ano kom ta uff. Khumulwng park o se mano first time thang phuru ang like musuk torya khuta September o thang kana phuru. Haiyang khe pogwi sakale satok tungwi tongmole hai ba bro. Pura chumui naithok mani to sana se kok kwrwi khe tamo sajinai. Khugo kok thai kwrwi hinmani abo hai wngwi tongkha. Aswk khe chumui naithok yang khe chumui kosom. Nala bwswk naithok kha mang tong. O mobile bai amswk kaham khe kaya do. iPhone rok paima pai khe ba nwng kaham kaham khe phunuk mano. Ih na chumui kobon tong kobon se sijak siro kaham khe. Yo chumui kobon thang tong nala. Tang par wngwi thangan bo tower. Ala jana tower par wng thangan. Thao kwbar tong hai biri tong. Par wngna naibai khe nani. Ang tini bagan din ya phano auto rok tolaio, hota hot tin bagan din ba auto tongma lai tong ano. Omo tam video rok khai tongo bwrwi hinwi naisik tong khe nai ko. Par wngna naibai khe. Wow, chumui naithok aswk khe. Chini yang panthor. Nok bisingo mang mobile nai tongjak daily no. Tini kisa phataro phai bwsa aram nangkha wamayo. Nogo pum pum hai se ma tongsu. Ang nok rok nangkho jaya bwla amswk. Ako ang khuna time se kwrwi tuition mang tuition mang khe ba. Kheto mai banani mo waisa swlaijak siko. Kaham khe kaya tha, sal thang khe camera kaham khe kaya wngwi thango. Ih, kota kaisa chumui bodol se phai ko. Bwswk naithok naila. To norok ano kapjak hai khe nukha na, mwktwi yorjak hai khe, omo hwnkha hinkhe mwktwi phaimani amswk khe mwktwi phaimani, mwktwi phaimani mokol twi se mwktwi choromwi tongsio. Sesaka hinkhe to mokol twi mwktwi chorom ya diba. Abo se ang saimaya atomsa muitu manwi ri rikhai ko video o nugwi ta ani nail polish kwtal paite hemani nokno phunukna hinwi ko omo twi hai do. Omo hai colour ang waisa phano phuljaya kho agi ang niji niji paiwi ta ang omono swkang nainai pura colour jang jang hwnkhe bo mwchangya hinwi nai twi hai khe omono no. Khe nokno phunugwi tongo ta abono omo bebak phulwi naibaimani no aro bazar o hwnkhe omono no kisa chajak kha hwnkhe ba omono twi hai khe norok bahai wngjakha nai naibaikha di dra naithok jakha. Hwnkhe ang bag ni video tu phainai haiphano kisa din nangnai tamni hwnkhe rapte rapte hwnkhe bag bo kisa kotor ba din nangwi thangnai naisingwi tongdi norok. Khe tini hor bo wngkha ba, tini ni bagwi amswk no wngsinai. Jotono no hor kaham tei hambai norok jotono no ano amswk khe support khai logi rwi tongmani bagwi. Bye bye.